Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. 15 семьяосты но кык атайёсты туннэ анай-атайлэн данэз пусэн сӥлы каризы. Нылпиоссэс адӟем карымон будэтэм улосчиосмес ӟечкылаз Элькун тӧро. Ижкарысь школаын дышетскись пияш калык куспо вожвылъяськонын ӝыны миллион манет грант утӥз. Данил Петров пыдкутчанлы визьмо стелька малпаз. Нош коррекционной школаысь 10 командаос сюрес вылын кышкыттэмлыко ветлонъя тодон-валанъёссэс возьматӥзы. Таӵе праздник ньылетӥ арзэ ини 101-тӥ школа радъя. Шаерамы нюлэс мерттон азьланьтӥське. Та нуналэз палэнэ ӧз кельтэ тодосчиос но, соос шер пумиськылӥсь но бырон калэ вуись будосъёс мерттӥзы. Табере радызъя. Шаерысь 15 семьяосты но кык атайёсты туннэ анай-атайлэн данэз пусэн сӥлы каризы. Нылпиоссэс адӟем карымон будэтэм улосчиосмес ӟечкылаз Элькун тӧро Александр Бречалов. Кун прюён сӥземын вал семьяослэн калык куспо нуналзылы. Шоркаре вуэм семьяосты туннэ ӟечкылаз Элькунлэн тӧроез. Александр Бречалов пусйиз: Элькунын йӧскалык ӵектосъёс ужаны кутскизы, котькудӥз сямен соос семьяен герӟаськемын. Семья. Для России, и на этом мы стоим, пожалуй, это главная ценность. С супругой мы знакомы с пятого класса. Официально только в браке мы вот в этом году будем 24 года. Со временем приходится учиться терпеть и прощать. И вот сильные люди остаются вместе и идут дальше. Я запомнил эти слова, и, ну, слава Богу, мы вместе. «Родительская слава» пус Элькунын 2013-тӥ арын кылдытэмын. Та данъетэн вить но солэсь тросгес пиналъёсты будэтэм анай-атайёсты пусъе. Та нуналозь данъямын ни 135 семьяос. Табере соос пӧлын Яр ёросысь Поздеевъёс но. Главное их качество — любовь, взаимопонимание, необыкновенное трудолюбие и мастерство общения. Семьямы милям бадӟым. Милям кык пиосмы, значит, одӥг нылмы вал и внучки вить штука, вить. Семьятэк адями, со кызьы ке со теряется. Поздеев кузпалъёс 44 ар ӵошен, нош Николай Николаевич вера, Алевтина Константиновнаэстэк одӥг нуналзэ но улыны ӧй быгатысал. Таӵе быдэс улонзы ӵоже яратонзэс ыштымтэ, ог-огзэс гажась, ог-огзылэн вормонъёсызлы данъяськись семьяос шаерамы ӧжыт ӧвӧл. Арлы быдэ сямен йылэ трос пинал будэтӥсь семьяослэн лыдзы но. Элькунлэн тӧроез туннэ пумиськонын пусйиз: таӵе семьяослы юрттыны вань амалъёсты кутоно, выльёссэ но кылдытоно. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Кун Кенешысь депутатъёс уж бергатӥсьёслы капчиятонъёс юнматыны ӵекто. Огдырлы выт тыронлэсь тросгес удысъёс мозмытэмын луыны быгатозы. Парламентариос озьы ик покчи но шор уж бергатон удысъёслы юрттэт сётонлы дурбасьто. Со сярысь ЛДПР фракцилэн кивалтӥсез Тимур Ягафаров вераз. Та нуналъёсы партия Элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн ужась группаяз пыриз. Экспертъёс ӵошен шаерысь уж бергатӥсьёслы луонлыкъёс кылдытонъя ужпумъёсты эскеризы. Одӥгез юан удысэз азинтонлы пунэмаськыса коньдон висъянэн герӟаськемын. Уго туннэ 97 процент пала уж бергатӥсьёс кредитэз ваньбурзы чотын басьтоно луо. ЛДПР коньдон ужпумъёсты сэрттыны ӵектэ нимысьтыз фондъёс пыр. Соос асьмелэн вань, но ивор калык доры вуттэмын ӧвӧл. Фондъёс уж бергатӥсьёслы залог поручительство интые ӵектэмын луыны быгатоз. Со сяна, ЛДПР огдырлы выт тыронлэсь тросгес удысъёсты мозмытыны ӵектэ. Туннэ капчиятонъёс наукалы но мерлыко удысъёслы гинэ чакламын. Депутатъёс списоке дышетонэз но спортэз ватсанлы дурбасьто. Ижкарысь школаын дышетскись пияш калык куспо вожвылъяськонын ӝыны миллион манет грант утӥз. Ижкарысь 27-тӥ школаын та нырысетӥ вормонзы ӧвӧл ини. Нырысь пиналъёс йӧэз корась арбери малпамзы бере быдэс кунын тодмо луизы. Табере татын дышетскись Данил Петров пыдкутчанлы визьмо стелька малпаз. Со кулэ ке, пыдэз но шунтоз, пӧсь ке, кезьыт режиме выжоз, омырез но поръятоз, вентиляциез ужалоз. Пияш ӵектосэныз «Мой первый бизнес» калык куспо ӵошатсконын вормиз. Отчы 53 кунъёсысь, Россилэн 83 улосъёсысьтыз 550 сюрс пиналъёс пыриськизы. Но валтӥсь приз, 500 сюрс манет грант, Ижкаре вуиз. Табере та уксёен пияш стелькаосты тросэн поттыны быгатоз, соин ӵош ик мукет проект, смартфонлы приложение лэсьтон борды басьтӥськоз. Калык радын улон понна. Ижкарысь коррекционной школаосысь 10 командаос сюрес вылысь кышкыттэмлыко ветлонъя тодон-валанъёссэс возьматӥзы. Ньылетӥ арзэ ини 101-тӥ школа сыӵе праздник радъя. Пӧртэм сямен сӧсыр пиналъёс укмыс этапъёсты ортчизы. Малы со кулэ, Светлана Добрякова вералоз. Когда вы катаешься, да, и тормозишь. Как? Вот так, вот здесь. Педалями тормозишь, да? Лымы шуназ, пиналъёс велосипедъёс вылэ пуксизы. Ӵапак вакытыз соослы тодазы вайытыны, та техникалэн тужгес но кулэ люкетэз тормоз шуыса. Зэмзэ верано ке, та ужрадын пиналъёслэсь сюрес вылын кышкыттэмлыко ветлон радлыкез тодэмзэс эскеро. Ижкарысь 101-тӥ школаын «В стране безопасных дорог» шудон мынэ. 10 командаос укмыс этапъёсъя ортчо. Секыт сётӥське, тодӥськоды, тани автопарк, то есть отын тодоно номера телефонов, да, там экстренная служба, например, видимо, тоже, ну, вунэтыло. Так, сэре важные детали, причём милям тоже вот появился новый манекен, отын ми сое как бы весь оборудовали, тоже соослы ӧжыт секытгес, то есть мар ке объяснять карылыны. Секытгес, оло, соин но, та пиналъёс коррекционной школаосын дышетско, котькудӥз пӧртэм сямен сӧсыр луэ. Шудон но юри соослы малпамын. Ньыль ар талэсь азьло 101-тӥ школалы секыт югдуре шедем нылпиослы юрттонъя фонд таӵе автоплощадка кузьмаз. Школа кивалтэт сое уже кутонъя проект кылдытӥз. Быдэс карысь коррекционной школаосты кыскыны малпазы. Табере тани ньылетӥ арзэ ГИБДД-ен ӵош шудон пыр таӵе праздник радъяло. Безопасность ребёнка, она зависит от каждого взрослого, от родителей, от педагогов. Поэтому вот необходимо совместными усилиями таких деток действительно, ну, в культуре поведения обучать на дорогах, и чтобы они были равноправными участниками дорожного движения и были в безопасности. Та йылпумъян ужрад, тодон-валанъёсты юнматон. Ар ӵоже школаосын сюрес вылын кышкыттэмлыко ветлон сярысь занятиос мынӥзы. Та нылпиос пӧлысь уноез асьсэ понна кар ульчаостӥ ветло. Соос асьме пӧлын ик улыны кулэ. Соин но ӵектослэн кулэлыкез бадӟым. Нырысь валамон кылын валэктыны кулэ, собере эскертыны но сюрес вылэ потыны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош шаерамы йыло кудӟытӥсь юонъёсын шугмыса эмчиос доры вуттэм пиналъёс. Шараяськем учыръёсын тужгес пичиезлы 9 арес вал, ивортӥзы элькун прокуратураын. Туннэ отын нылпиослэн йырез усыкмытӥсь суретъёсын герӟаськемзылы сӥзем форум ортчиз. Кудӟем йырын но наркотикъёс улсын катэз тӥян учыръёс ӧжытгес луо, пусъё прокуратураын. Но йырез усыкмытӥсь суретъёсын шугмыса эмчиос доры вуттэмъёс йыло. Югдурез воштыны чаклам катъёс вань, но соос уг ужало. Кыӵе воштонъёс пыртыны кулэ, ӵапак та юанъя кенешизы ӵошен полицейскийёс, эмчиос, дышетӥсьёс но егитъёслэн огазеяськонъёссы. Удмуртиын егит адямиез чашйиз, со быриз. Пияшлы 22 арес вал. Учыр Дэри ёросысь Новомихайловской починкаын пусъемын. Али та учыръя эскерон мынэ. Ватсалом на, гудыръяса кужмо зоръёслы луыса, Вотка ёросын кык коркаослы урон ваемын. Нош синоптикъёс вуись уйзэ но эскериськыны куро, шаерамы нош ик кужмо зороз, шуо. Берло дыре музъем бакча возисьёс понна трос катъёсты выльдӥзы. Соин валче пӧртэм вераськонъёс вӧлмизы, кылсярысь, бакчаын котькуд пуктӥськем но теплицаос понна табере выт тыроно луоз шуыса. Элькунысь кадастр палатаын тыршисьёс валэкто: выт тыроно фундаментэн пуктӥськем понна гинэ. Сыӵе лэсьтӥськемлы нырысь ик уж кагазъёс дасяно, регистрация ортчытоно. Капитальный луо сыӵе пуктӥськемъёс, кудъёсызлэн вань фундаментсы, но кудъёссы уг лу сэрттыны-пертчыны, шуом, зэмос корка яке ӟеч-ӟеч фундаментэн гараж. Выт тыроно луоз соос понна гинэ. Озьыен, шаерамы улӥсьёс кышкатэк быгато басьтыны асьсэлы эшшо одӥг теплица, но быгато пуктыны асьсэлы пу возён лапас эшшо одӥг. Жуг-жагез утялтонъя улос оператор «Чисто по-честному» акция радъяз. Али жаг понна тыриськон улос интыын пусъем регистрировать карем муртъёслэн лыдзыя чотаське, но та лыдпусъёсты валамон ваньзы шонер ӧз сётэ. Соин ик улос оператор пусъем муртъёслэсь зэмос лыдзэс ивортыны куре. Акция улсын 31-тӥ куартолэзёзь шонер лыдпус ивортэмын луиз ке, азьвыл толэзьёс понна тыриськоно уз луы. Куриськон гожтоно энергосбытэ. Выль лыдпусъёсын платёжкаос вуозы инвожое. Шаерамы нюлэс мертон азьланьтӥське. Будосъёслы сӥзем нуналэз палэнэ ӧз кельтэ тодосчиос но. Россиысь ботаника обществолэн ёзчиосыз шер пумиськылӥсь но бырон калэ вуись будосъёс мерттӥзы. Та Альпийской горкаын будэ туж шер пумиськылӥсь, дикой природаын будос, кудӥз нимаське зеленчук жёлтый. Тани со туж чебер. Зеленчук жёлтый Горд книгае пыртэмын. Та но мукет 30 пала будосъёсты эскеро тодосчиос. Нош туннэ, тэль мертон нуналэ, соослэн лыдзы йылӥз. Мертӥзы пужымен герӟам кедрез. Выль аллея ышись будосъёсты утьыны юрттоз, верало тодосчиос. Али туж трос будосъёс естественной угодиын куло, быро. Асьмеос, адямиос, кыӵе ке, кызьы ке но тоже виноват луиськом. Малы ке шуоно, асьмеос ум малпаське. Мынком тэлетӥ, мынком шур доры, чебер будос адӟиськом, ишкалтӥськом но гуртэ вайком. Будосъёсты реинтродукция амалъя утьыны луонлык вань. Сое уже куто гурт возёсъя академиын, Удмурт кун университетысь биотехнологиосъя лабораториын. Шер пумиськылӥсь будосъёсты соос куто асьсэ доразы, трос размножить каро, собере сое выльысь мерто дикой природе. Научной нимын со нимаське уже реинтродукция. Удмуртилэсь Горд книгазэ кылдытон будосъёсты утён ужын нырысетӥез вамыш луэ, лыдъяло тодосчиос. Туннэ шаерысьтымы со бичетэ сяськаос гинэ 136 пала пыртэмын. Удмуртиын трос заводъёс, соин ик дорамы тросэн будосъёс быремын ини, нош бускельёсмы дорын будо. Некоторые виды растений, которые находятся близ границ распространения, например, ковыль перистый, в соседнем Башкортостане это совершенно обычное растение. В Удмуртской Республике найти ковыль — это, пожалуй, практически невозможно сегодня. Вот. Всё реже и реже встречаются прострелы, первоцветы, которые рано весной цветут. Берлозэ Горд книгаез выльдӥзы сизьым ар талэсь азьло, туннэ тодосчиос выльзэ дасяло. Верало, таиз чылкак мукет луоз. Сергей Касаткин, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шаерысь кык лыдӟиськонниос Зоя Богомолова нимо элькун премиен пусъемын. Вормисьёс пӧлын нылпиослы но егитъёслы элькун библиотека но Ярысь ёрос библиотека «Сӧзнэт». Лулчеберетъя министерство ивортэ, та лыдӟиськонниос 11 библиотекаос пӧлысь висъямын вал. Ижкарысь лыдӟиськонни пусъемын аслаз дауръем юбилеезлы сӥзьыса пӧртэм ужрадъёс ортчытэмез понна. Нош яръёслэн «Звени над Яром, песня Флора» ӵектоссы устоен лыдъямын. Туннэ Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь «Даур шыкыс» нимо музей юртын «Ночь музеев» акция улсын нырысетӥ адӟытон усьтӥськоз. Соку ик пусйыны кулэ, юртэз лэсьтон йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на. Возьматон гуртоослы мытэм ужзэс азинтыны мылкыд сётоз шуыса оско. Вашкала арбериос но вань. Кышномуртлэн ужан тӥрлыкез, пиосмуртлэн ужан тӥрлыкез, озьы ик пӧртэм уробоосты, дӧдьыосты лэсьтэм пичи макет. Нырысетӥ пумъян кадь но, ну, кӧрдэс ӝутон понна, дыр, тани та выставкамы луоз милям. Эшшо огез, ӵалякгес мед лэсьтӥськоз, йылаз-пумаз мед луоз шуыса. Баграш-Бигра гуртын музей юрт ог кык ар талэсь азьло лэсьтыны кутскизы. Одӥг липет улэ поселенилэн администрациез, библиотека, мӧйыослы висъет но музей интыяськозы. Но коньдон тырмымтэен сое гуртоос асьсэос люкало, ужъёс кема мыно ини. Туэ осконзы грантлы. Кылдытэтэ 150 сюрс манет юрттэт вуоз, ӵапак со лэсьтӥськонэз азинтыны кутэмын луоз. Саратовын творчествоя коллективъёслэн огъя Россия фестиваль-вожвылъяськонзылэн быръён люкетэз кутскиз. Отчы Приволжск но Урал федерал округъёсысь фольклор ансамбльёс пырисько. Ужрадэ крезьгуръя, эктонъя но кырӟанъя 60-лэсь ятыр коллективъёс люкаськемын. Соос пӧлын Удмуртиысь Пичи Пурга ёросысь «Арганчи», Кияса ёросысь «Ерпечкаос», Дэри ёросысь «Марӟан» но Алнаш ёросысь «Азвесь гырлы» ансамбльёс. Фестиваль Россиысь калыкъёслэсь йӧскалык но лулчеберет кылёсбурзэс утён но азинтон понна радъяське. Тужгес устоосыз коллективъёс Москваын фестивальлэн йылпумъян люкетаз пыриськозы. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.